Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr deuq javluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, Miqyaer yawmuiq garkawv uicuiv ngaeq mawf mir-a lawr. Mirtsaq khoertav tiq aer tiq yamq yawdaef daef ngae, shaq-eu zanq lafkhoer yadaef khawf, aqyawf nan yawq yadzaq yadawr yadm yaghaq-eu uqcif cifle ngae yufler khar za-eu yufduq yufyar biflaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-euq. Pyurshuir jav-eu deuq-anr daeq ja nar, aqduimaf aermawr maqcanr-a. Aerkhawf, aqdui-euq daefzir-anr nae tiqtiv par daeq dza ghae-awr nae, yufduq yufyar maqbaw ni garma gardzer doe, aqmar irpov doe, yuf yuf-aer shaq-eu deuq-anr hawngae jawr-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq khar za duidui mae lawr. Khoerdeuq-anr khawf aqduimaf ghawqshaq gaq lafkhoer guiqlanq shar caw kar-euq. Mirtsaq khoertav tsawrhaq 10 ghaq-anr bae tiq ghaq maqngeur nar, jancoer tsawrhaq maqkeuq-a lawr. Jancoer-eu tiq ghaq nar, maqjancoer-eu 10 ghaq jawr mae lawr. Ghoeq ghaq lafkhoer jancoer-eu khoerghaq navmaqtser dawqja nya-eu khawf keuq-eu mae lawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqghaq nav-awq tanqpuq haw taef-aq, maqngaeq nae maqngeur nawr-a, maqaer nae maqngeur nawr-a lawr. Jaqmyawf bimyawf jaq-eu, maershuir bishuir-eu, khoerlof bi aer-eu, heulof bi aer-euq-a lawr. Aqcawq nae aqjeq laer bi aer-euq khawf, aqcawq nae aqjeq laer bi janr-euq khawf, iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae luf mya lawr. Taqngaer de aqyuif nyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawzaq 5-anr heulof aertaq Sanqpaq Miqyaer-aq, nawmaf aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer ngar nawq-anr siqnya-awr, nawmaf aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawmaf-anr tserdov ma laer aertaq-euq mae lawr. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr aernaeq laf-euq dawq pyeuf-eu mae lawr. Khoerlof durni, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov taq-euq mae. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov taq-euq baqdanae, aqgeu jeq keuvle-euq khawf, aqyawf nan yawq keuvle nar daefbuq nyani daefdzeur nyani Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae mae laer heulof jannya nga lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq jir Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Aqjeq mirnae ngar tsawrhaqzaq-anr maqjan coer-a laer aernar, dzeurlar-euq arnan-anr ya lafkhoer ngaq nae sarkir kaq ghawqmya jeq-aq mae lawr. Yawqha dur dur, yawqha dur taef-a laer noeqnoeq-aer ghawqmya bae ngar janler-euq ma lawr. Ghawqmya ngar tawvler-euq ma lawr. Tsawrhaq ghawqmyani bi janr doer yaf-euq ma lawr. Yawbae gar 2010 nae laftav paw heudeuq-anr jir, arlawq ngamaf Kalizaq mur bae nar-aq, maqsaq nae yarkmr mr taq-anr nae geufle aerlawq. Maqsaq nae, maqsaq darmyaq nae yarkmr mr le. Maqsaq darmyaq nae yarkmr mr-eu khoer-aq, caer-euq mae aerlawq. Caer-euq mae yarkmr mr-eu loqlar-euq mae aerlawq. Khoernar, ngaq-euq aqnyir paw-aer ghae-eu aqkaq pawle Kalizaq tiq ghaq tanqpuq ma aerlawq. Aqyawf aer-eu, aqyawf mrnaeq ma laer aer mae aerlawq. Yarkmr aqyawf mrnaeq ma laer aer mae. Tanrjawr tawq laer, aqyawf nymr ghawqloeni tsovluf le laer, nymr ghawqloeni tsovluf-eu baqdanae, aqyawf zaqkhav deuq oe-awr duqduq-aer, aqyawf zaqkhav deuq marmar-aer, aqyawf zaqkhav deuq nae kawqgawq-aer tiq aer tiq yaq taef-aer bimr ghaq ma nawq-euq yarkmr-aq laer aer-eu mae aerlawq. Khoerngae povjawr-aq, armyan keuv dawq khawf tiqjawr maqmr naeq le-a aerlawq. Tiqjawr maqmr naeq le-a, armyan keuv dawq khawf. Teumirnae aer le-euq nyir deuq, tsawrhaqzaq jancoer tiq ghaq jawr nar, maqjan coer-eu 10 ghaq jawr-a laer. Khoermirnae tiqjawr maqmr naeq le mirnae yarkmr caer jir mirnae, ngamaf uqduq tanqnymr nae tiq muir baf yurdov nae yarkmr mr-euq ma aerlawq. Aqyawf nga toq laer ngeur nar pyur armyavni jav-eu nga laer ngeur nar, arlmr maqlmr ja coer ni nymr nymrma huiq ler-eu oeq tiv cawv-euq mae aerlawq. Oeq tiv cawv-euq mae aerlawq. Aerkhawf, aer-euq lof-aer mr nga lor laer nar maqmr-a aerlawq. Aqyawf-anr khawf iqbax maqtaq, aqyawf khawf maqghae nya mirnae, maqcawba nya mirnae, maqcawba naeq le-euq nga laer, maqjanr naeq le-euq nga laer, heulof-aer hageuf ma aerlawq. Sanqpaq Miqyaer yawmuiq-a de nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov taq-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq deuq-anr dawq yaeqbawq-aer ngaeq-eu, yaeqbawq-aer janr-eu-aq, iqbax keuvle-a de nyir deuq. Khoergawr nae ghawqmyanr maqghae nar, yawfjir aqsiq maqpyeuf-a aerlawq. Tiqghaq nar ghawq-ir, tiqghaq nar heulof can ghaq jer, heulof can nya-aer garkawv ghawqmya yagaq-eu mae aerlawq. Teumirnae tsawrhaqzaq daefzir lafkhoer-aq, khoerlof-aer Miqyaer nae tserdov taq-euq deuq-anr jir yaeqbawq-aer maqaer ni, yawzeu baw lafkhoer tiq ghaq tirghaq tsaqler tsaqler-aer, canrler canrler-aer daef nar yawmuiq nga laer khoerlof mawrlar nya aerlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui gharduq yawmuiq-a. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifluf mae. Shaq khawf, zanq khawf, maef khawf, suf khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawba luf mae laer, gaq-eu nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bi lafkhoer cawq mawf nya. Noeqtaq duq-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov taq mirnae, aqdui-anr guiqlanq bif mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tserdov taq mirnae, aqdui-anr cawba mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr taqjan ler. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr taqtawv ler. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan kar-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe kar-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima taq kar-eu laer, Saqkerkaq lafkhoer heulof-aer ghaq yur mawf nya lawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaq 100 ghaq-anr mae maqjan coer-eu khawf, jan coer-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq 1000 ghaq-anr mae maqjan coer-eu khawf, jan coer-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr mae. Sanqpaq Yeqsur jov-aer nga, mirtsaq li ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-awr nae, mq khoertav ghofdav ler-euq mae lawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, arnyaf-euq shiqshaq jir-euq myavnuiv nae maqmawr nya khawf, mirtsaq heu li ngae keuvni aqduimaf naeq-aer jawr mae laer jan lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer iqnan muiq aryamq lafkhoer Saqkerkaq lafkhoer heulof-aer ghaq yur geuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.